Bundo, Bundo, a sumbang 12 tu, Bundo? Sumbang 12 tu taratik nan indah rancak dan dilarang di Minangkabau. Dinamokan sumbang 12 dek inyo ado 12 macam. Nan partamo, sumbang duduak. Nan kaduo, sumbang tagak. Nan katigo, sumbang jalan. Tu ado sumbang pakai, sumbang makan, sumbang caliak, sumbang kato, sumbang tanyo, sumbang jawek, sumbang karajo, sumbang bagaua, tu tarakhir sumbang kurenah. Oh, banyak nak, Bundo. A contohnyo tu, Bundo? Banyak Bundo caritoan kisah si Ganjua Lalai. Deh, panehnyo ari laga. Dapatlah baraia sawah di tanah, yo. Deh, jago pitih bunsu amak. Tek. Oi, ka ma ang tu? Tek ka muko tu, Tek, ah. Gadih bana anak Etek mah. Iyo, gadih tu, inyo padusi. Jan dicaliak-caliak bana anak Etek, sumbang dicaliak urang. Iyolah, Tek, den pai lu. Yolah, Macak, ka dalam, indak elok duduak di lua doh. Yolah, Mak, Man mandi lu. Da, pai ka ma, Da? Pai mancaliak aia sawah kan, Cah, ha? Da, lain pai ka sawah mancaliak mah, Da. Tolong laluan se caliak aia di munggu tanah tu, cek yo, Da. Ah, deh, deh, deh. Sampai lo. Yo, Da. Mak! Apo, Mak? Ka pai ka ma kau? Ka pai ka Pakan Kamis Layo, Mak. Jo sia kau pai? Jo si Imai, si Ida, samo si Nur. Ka pai ka pakan kau, kok basirawa kau? Yo, iko lo model kini, Mak. Yo, nak udin, ndak lamo dicaliak urang doh. Sumbang dicaliak urang. Pailah tuka, kalau nak batuka, ndak buliah pai doh. Assalamualaikum, Tek. Waalaikumsalam. Tek, ado Imar, Tek? Lai, Nur. Mai masuaklah. Kami nunggu siko sajo, Tek. Mar, iko si Nur jo si Mai lah manunggu. Iyo, Mak. Mak, Nur pai lu, Mak. Assalamualaikum, Mak. Tek, kami pai lu, Tek. Jalan, jalan, jalan. Iyo, Mak. Si Ida ma nyo? Nyo di rumah mangasuah, awak singgah se beko. Ade. Assalamualaikum, Ida. Waalaikumsalam, masuaklah dulu. Yo. Deh, auih e ko. Deh, ai, Tek masak ko, Tek, harumnyo lai ko. Samba untuak urang ka sawah, Mak. Ya Allah, apo ka giko bana taratik anak nipek tu yo? Mak, Ida pai pakan lu, Mak. Pek lamar palak lai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Elok-elok di jalan, Dek. Iyo, Mak. Ni, Ciek. Pai, pai ka ma tu, Roh? Iko ni, ah. Ka pai maanta nasi urang ka sawah. Kok lai jadi nak urang tadi pai ka pakan? Lai ni, Imar nyo singgah ka rumah tadi, pai manjapuik Ida. Oh, iyo ni, ado ka sampaian ka Uni, tapi jan tasingguang Uni ndak? Indak, sampaian se lah, Roh. Jadi giko ni, tadi Roh sadang ka dapua, tibo-tibo Imar nyo masuak se ka dapua Roh. Inyo pinjek samba Roh, indak lo mamintak, indak manakah di kabek urang. Jadi, beko disampaian ka mamaknyo. Iyo lah, Nipek, pai lu. Lah tambah tinggi lo tabana matoari. Ah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Da di rumah, Papi? Waalaikumsalam. Lai, Da, masuaklah, Da. Duduaklah, Da. Mar, buek kopi, mamak ko tibo. Iyo, Mak. Ado nak ka disampaian ka kau masalah sawah nan di Salayo tu. Jadi, sampaianlah, Da. Tadi den basuo jo Datuak Nan Kayo Basa, Piak. Nyo manyuruah awak manyalasiakan masalah sawah tu ari Akaik di acara adaik. Lah, iyo jadi, Da. Oh, iyo, Da. Tadi si Rong basuo di halaman rumah. Inyo manyabuik kalau si Mar masuak-masuak se ka dapua inyo, inyo ka pai ka pakan basirawa. Duduak lo nyo di janjang. Nah, dia lupo dah sampai ka Imak tu lah. Mak, ko kopi, Mak, minumlah. Makasih ya, Mak. Iyo, Mak. Duduaklah, Mak. Iyo, Mak. Ado nak sampai ka Imak. A tu, Mak? Tadi Amak Imar manyabuik ka Amak. Iyo ndak bagai sarang Imar pai ka pakan? Iyo, Mak. Kok batamu ka rumah urang, main masuak se ka dapua urang, yo? Iyo, Mak. Mamak ko salaku niniak mamak di ateh rumah gadang ko, Mar. Iyo nan ka maaja Imar jo, maagiah nasihat ka Imar. Bak kato papatah urang Minang, Mar. Kaluak paku kacang balindiang, tampuluang urang nembak-nembakkan, dibaok ka sabuaso. Anak dipangku kamanakan dijinjiang, nagari jan binaso. Kini, Imar yo lah gadang, Mar. Alah rancak, alah gadih bana Imar kini. Imar ka manjadi limpampeh rumah nan gadang, Sik Mar, nan ka manjujuang elok jo buruak, Sik Mar. Ka tampek mamak mamintak aia jo nasi, ka Imar juo mamak mamintaknyo. Mamak ko apo bana lah nyo, Mar? Kok di rumah bini mamak, mamak urang sumando nyo, Mar. Kok di rumah gadang awak ko, mamak indak babilik doh, Mar. Mamak ko ibaraik abu di ateh tungku, Mar. Murah ditabang angin, Mar. Nyampang bisuak mamak diusia dek bini mamak. Ka Imar lah mamak mamintak aia, suak. Ka Imar mamak mamintak makan. Kini, Mar, tingga karek ka ateh, Mar. Iyo mamak mintak ka Imar, lai namuah Imar barubah? Lai, Mak. Itu, Mar, cerminkanlah, Mar. Baa gadih urang Minang, Mar. Elok laku, rancak budi, Mar. Tau erang jo gendang, Mar. Tau elok jo buruak, Mar. Jadilah gadih Minang nan tau jo sumbang 12, yo, Mar. Iyo, Mak. Oh, jadi kayak gitu caritonyo, Bundo? Iyo, jadi awak sabagai padusi di Minangkabau, andaklah babudi pakati. Padusi nan indak babudi, ibaraik batuang indak barueh. Alun inyo tasingguang, inyo alah ratak. Padusi nan ndak punyo malu, samo jo sambilah hilang sambilu. Tanago lamah talalu rapuah. Jadi, nak iduik taguah, nak barueh, nak batuah jo basambilu, jauahan pantangnyo cilako sumbang 12, mako dinamokan urang sumbang 12. Itulah ukuran moral jo akhlak sapanjang adaik.